Merhaba, Bülent Hasan Efendioğlu ile 2021'de Teknoloji M&A Trendleri yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Sayın Bülent Bey'in iç denetim, finans, stratejik planlama, danışmanlık gibi konulardaki 30 yılı aşkın uzmanlığıyla teknoloji ve teknoloji şirketlerinin seyri üzerine bir sohbet gerçekleştiriyor olacağız. Tabii 30 yıllık deneyiminizi birkaç dakikada anlatmak mümkün değil Bülent Bey. Son dönemde neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz? Yani son dönemde biliyorsunuz salgın ön plana çıktı. Dolayısıyla sağlığımıza dikkat ediyoruz hep beraber. Onun dışında iş konusuna gelirsek daha çok dijital dönüşüm danışmanlığı, şirketlerin alım satım M&A dediğimiz İngilizcesi danışmanlıklar, işte finansal danışmanlıklar, yönetim danışmanlıkları. O konularda bir yoğunlaşma oldu. Tabii bu salgın sonrası sanal platformların da e, popüler olmasıyla aslında eskiye göre daha fazla çalışıyoruz diyebilirim. Kesinlikle. Peki dilerseniz teknoloji trendlerinden bahsedelim biraz. 2021 yılı için öncelikle. Öne çıkan teknolojiler ne olacak? Ya şimdi geçenlerde Fortune dergisinde bir yazı okudum. Orada 15 yıllık bir projeksiyon yapmışlar araştırmacılar ve 15 yıl içerisinde e, hayatımızın tüm alanlarının aşağı yukarı %47'si diye tahmin ediliyor da tabii 15 yıl sonrasına bu kadar isabetli bir tahmin zor ama ortalama %50'si diyelim. %50'sinin dijital olacağı öngörülüyor. Yani dolayısıyla aslında 2021 yılı da trendleri de önümüzdeki 15 yılın trendleriyle entegre bir şekilde olacak. Teknolojiye dair her şey diyebiliriz trendler. Ama 2021 özeline bakarsak online bankacılık e, çok yeni gelişmelere gebe gibi gözüküyor. Yapay zeka ve makine öğrenmesi biliyorsunuz dokundukları her alana yeni bir boyut kazandırıyor. Onun dışında bulut teknolojileri e, hızla büyümeye devam edecek. Hatta son birkaç yılda bireysel anlamda bizlerin de hayatına daha fazla girmeye başladı. Bizleri de daha fazla kullanıyoruz. Robotlarla ilgili ben bu yıl daha çok gelişim bekliyorum. Ee, Nesnelerin interneti yine aynı şekilde ee, her şeye dokunuyor. Yani tüm sektörlere dokunuyor. Hatta e, şöyle diyelim o Elon Musk'ın Neuralink çalışmasında görüyoruz ki hani insan beynine maymun beynine yerleştirdiler. Oyun oynadı biliyorsunuz. İnsan beynine işte yerleştirip felç veya sağlık sorunları olanların çözülmesi düşüncesi var. Ve orada bile aslında nesnelerin internetiyle e, karşı karşıyayız. E, Hayatın yani tüm alanlarına giriyor. Bir de bu artırılmış gerçeklik konusu, AR konusunda birkaç yıldır dikkat ederseniz çok daha hızlı bir e, gelişim var. Ben orada da bu yıl daha somut bazı ürünlerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani onun dışında hani biraz da espri olsun diye geçen salgından beri oyun teknolojileri çok popüler oldu. Oyun devam edecek, oynamaya devam Hı edecek hı, yani. kesinlikle. Bankacılıktan bahsettiniz ve aslında bu aralar adına sık sık duyduğumuz bir kavram var, dijital dönüşüm. Siz de hem firmalar için danışmanlığını yapıyorsunuz hem de Hı yazılarınızda sık hı. sık yer veriyorsunuz. Biz de elimizden geldiğince LinkedIn hesabımızda paylaşmaya çalışıyoruz. Peki Evet, dijital sağ dönüşüm olun. bugünlerde ne durumda? Ve diğer sorum da dijital bir dönüşüm oluşturmada firmalara ne önerirsiniz? Tamam, çok teşekkürler. Ee, Yani biliyorsunuz dijital dönüşüm benim gerçekten ilgi alanlarımdan, odaklandığım konulardan bir tanesi. En çok da kafayı şeye yormuş durumdayım. Yani iyiye giden pek bir şey yok dijital dönüşümde. Şu anlamda yok. Yani bundan 7-8 yıl önce yapılan araştırmalarda da, işte 2020 yılında yapılan araştırmalarda da hep görüyoruz ki şirketlerin dijital dönüşüm projelerindeki başarı oranları, daha doğrusu başarısızlık oranları diyelim, %70-80'ler boyutunda. Yani
her dijital projenin ancak %20 ila 30'u başarılı olabiliyor. Yani bu inanılmaz bir rakam. Ben işte bu konuya biraz kafa yormuş durumdayım. Hani dijital dönüşümün, dönüşüm projelerinin daha başarılı olması için neler yapılabilir sorusunun yanıtını arıyorum. Burada aslında nedenlerine tabii önce odaklandım. Nedenlerine odaklanınca aslında çok basit bir yanıt ortaya çıktı. Teknolojiden kaynaklı bir sorun yok. Yani teknoloji zaten biliyorsunuz nötr bir şey. Eee, Buna karar verenler insanlar. Yani dolayısıyla dijital dönüşüm projelerinin başarısızlığında bence teknoloji ve dış faktörleri bir tarafa bırakalım. İnsani boyutta eee, yetersizlikler var ve insani boyuttaki bu yetersizlikler de projelerin başarısız olmasına yol açıyor. Şöyle ki eee, yani şöyle düşünelim Öykü Hanım. Örneğin evinizin iç dekorasyonunu tekrar bir eee, işte dört duvar olacak şekilde evinizi yıktırıp yeni bir iç dekorasyon yaptıracağınızı düşünelim. Bununla ilgili bir iç mimarla anlaştınız. İyi bir iç mimar. Sonra mimar geldi. Bazı çalışmalar falan yaptı. Peki e, siz her şeyi iç mimara mı bırakırsınız? Yoksa bazı konularda da kendi görüş ve düşüncelerinizi iletir misiniz? İç mimara faydalanması için. İletirim tabii Ee, ki. evet. Yani aslında dijital dönüşüm de böyle bir şey. Hı Yani hı. şirketler kendi iç dekorasyonlarını yapıyorlar, iç dönüşümlerini yapıyorlar. Bununla ilgili maalesef şirket üst yönetimlerinde teknoloji konularına uzaklık olduğu için, e, kendilerini yetkin görmedikleri için bir korku var. Bu korkuyla da belli e, şirket içi ve şirket dışında belli kişilere yetkilendirme yaparak dijital dönüşümün olabileceğini düşünüyorlar. Bu hayal. Yani böyle bir şey olamaz. Yani üst yönetim teknolojiden anlamayabilir iyi bir şekilde, yani yeterli bir şekilde anlamayabilir. Dijital dönüşümü tam anlamayabilir ama nasıl yapılacağına ilişkin bir görüşü ve bazı soruları olması lazım. Yani o sorulara dayanarak da bazı içgörüler edinip e, dijital dönüşümü gerçekleştirecek ekibi o şekilde yönlendirmesi lazım. Burada CEO'ya çok büyük görev düşüyor. Yani CEO'nun mutlaka elini taşın altına koyması lazım. Şirket içerisinde iyi bir ekip oluşturması lazım. Onun dışında şirket dışından da danışmanlıklar alması lazım. Daha önce hatırlarsanız bir e, makale yazmıştım. Hamburger menüye benzetmiştim biraz bu dijital dönüşüm çalışmalarını. E, Fast food tarzı oluyor. Yani maalesef belli büyük şirketler, özellikle batılı şirketler 3-4 tane geniş çaplı program yapıyorlar. Ondan sonra bunlar her derde deva. Yani şirkette şöyle bir sorunum var diyorsunuz. Evet diyorlar, tamam bu işi çözeriz. Şu var, evet bu işi şu uygulama çözer. Evet şu var, şu. Yani böyle bir şey yok. Yani o nedenle dijital dönüşüm projelerinin bir defa şirkete özgü olması lazım. Bu demek değildir ki bu tarz firmaların teknolojilerinden veya uygulamalarından yararlanmayacaksınız. Yararlanabileceksiniz. Ama az önceki ev örneğinde olduğu gibi nasıl evi yeni dekorasyon yapmak için belli yıktınız, bazı şeyleri kaldırdınız falan. Ama kalanlar var. Duvarlar var, başka girintiler, çıkıntılar, işte destek duvarları falan filan. Bunlarla yeni yapılacak şeylerin bir uyum içerisinde olması lazım. Şirketlerde de aynı şekilde. Yani yeni bir teknolojiyle şirketin kendi kurumsal kültürünün bir uyum sağlaması lazım. Bu uyum nasıl sağlanabilir? Zaten dijital projelerin başarısızlığı buradan kaynaklanıyor. Şirket içerisinde çalışanların e, direnmeleriyle karşı karşıya kalma sorunu oluyor. Bunun için dediğim gibi CEO'nun önceliğinde
eğil bir ekip kurulmalı, uzun vadeli bir planlama yapılmalı ve bu her kademedeki lider kadrodan yararlanılarak orta ve üst düzey tüm kuruma, tüm çalışanlara, tüm paydaşlara dijital dönüşüm projesinin hem uzun vadeli faydaları, çıktıları, şirkete yararları hem de adım adım gerçekleştirilecek küçük projelerin ne tür katkılar sağlayacaklarını, paydaşlara nasıl daha fazla değer yaratmalarını sağlayacaklarını anlatmak gerekiyor. Bu uzun ince bir yol. O nedenle bunu pek tercih etmiyorlar. Aynı yani bir hastanın hastalandığında e, işte direkt bir hap alıp iyileşmeye çalışması gibi bir hap çözümüyle bu işi çözmeye çalışıyorlar. Olmaz. Bu dijital dönüşüm projeleri A'dan Z'ye çok ciddi bir şekilde planlanmalı ve üst yönetimde elini taşın altına sokmalı diyorum. Kesinlikle. Aslında bu dijital dönüşüm projelerinde bahsettiğiniz bu gereklilikler dijital dönüşümden bağımsız olarak da bir şirketin yapması gerekenler arasında alttan üste doğru gidecek şekilde. Peki sizce bu dijital dönüşüm kavramı günümüzde popüler olduğu için mi şirketler tarafından acaba kavram yanlış anlaşılıyor? Her şirketin dijital dönüşüme ihtiyacı var mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani çok güzel bir soru. Çünkü bazı kavramlar moda oluyor ve içi boşalıyor. Dijital dönüşüm de maalesef o duruma gelmiş durumda. Benim bu konudaki sorum nettir. A'dan Z'ye tüm şirketlerin dijital dönüşüm sürecinde olmaları gerekiyor. Çünkü artık dediğim gibi yani 15 yıl içerisinde hayatımızın her alanının %50'si en az planlanıyor ki. Şimdi salgından sonra aslında teknoloji daha da hızlı e, bir çarpan etkisi yaptı yani salgın. Daha da hızlı gelişmeler olacak. Belki yani 15 yıl içerisinde bilemeyiz yani %60-70'i belki dijitalleşecek. Yani buna karşı koyamayız. Yani bundan 20 yıl önce tarımda bu kadar dijitalleşme hiçbirimiz hayal edebiliyor muyduk? Şimdi yani diyelim ki şeyim var, mandram var, ineklerimi bakıyorum bilgisayarımdan, yiyorlar, içiyorlar, ne kadar süt veriyorlar, az verdiğinde bakıyorum, neden, hastalık mı olabilir, şey mi? Nereden nereye geliyor? Yani onun için kaçınılmaz Evet. dijital dönüşüm. Dijitalleşme kaçınılmaz. Hı hı. Peki dijitalleşme ama dijital dönüşümden farklı bir kavram değil mi? Yani birlikte Yani kullanılsa da tabii, tabii yani biz şimdi tabii çok detaylı bir burada konuşma yapmadığımız için yani yakın kavram ama detaylarda tabii farklılıklar var. Bunu da tamam, olmazsa ayrı bir şeyde değerlendiririz yani. tabii ki. Ee, peki bankacılıkta da aslında dijital dönüşüm söz konusu şu anda farklı sektörlerde olduğu gibi. Bankalar ve fintech ilişkisinin geleceği nedir? Bu iki sektörü neler bekliyor? Valla Öykü Hanım bu ilginç bir soru. Bugün aslında biraz e, trendler ve öngörüler yapacağımız için fala da baktım. Yani önüme küreyi aldım böyle. İleriye yönelik neler olabilir? Özellikle biz e, bankacılık sektörüyle de çok iç içe Hı hı. çalışıyoruz. E, Bankacılık sektörü özelinde de e, kürede cinler bakalım neler söyleyecek diye e, fala baktım. Onun sonuçlarını sana söyleyeceğim. Yani 3 tane şey gördüm orada. E, Ondan önce bankacılığa biraz değinirsek, bankacılık artık görünmez bir hale geliyor. Çünkü online platformlarda yaptığımız işlemlerde artık banka isimlerini bile görmez hale geldik. Bir sürü fintech e, altyapısı kullanıyoruz. O fintech'in hangi bankayla hangi şeyle ilişkisi, entegrasyon olduğunu bilmiyoruz bile biz tüketiciler olarak. En son biliyorsunuz şimdi görüntülü bankacılık işlemleri çıktı. Islak imzaya paydos diyoruz. İnsanların fiziksel olarak şubelere gitme e, durumları da herhalde ortadan kalkacak gibi. Ee, Yani fintechler bankacılıkta çok çok önemli hale gelecekler. Ee, Onun dışında hani kürede gördüklerimi söyleyeceğim ya. O fintechlere geçeceğiz. Hangi teknolojiler
daha etkili olacak bankacılıkta, hani benim gözümden tabii. Yani yapay zeka, makine öğrenmesi biliyorsunuz yani inanılmaz bir şekilde etki alanı var. Mobility servisleri, çünkü artık uzaktan çalışma, insanlar e, İstanbul'daki bir şirkette çalışıyor. Ne bileyim Amsterdam'a yerleşmiş arkadaşlar var yani. E, Belki de işte Afrika'ya safariye giderken aynı zamanda işlerini takip etme durumu var. E, Tüketicilerin ihtiyaçlarını giderme konusunda mobility teknolojilerine ihtiyaç var. Robotlar, yani önümüzdeki yıllarda şubelerde robotları bence görebiliriz. Blockchain önemli bir şey olacak. Gelelim küreye. Kürede neler gördüm? Kürede şunu gördüm. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde bence, hani bence demeyeyim, ben cinler söyledi. Hani tutar tutmaz, ondan sonra 10 yıl sonra sormayın bana ne oldu diye. Ee, Banka çalışanlarının, çalışan dediğimiz daha doğrusu banka paydaşı diyelim, %80-90'ı fintechler olacak. Yani bankanın kendi çalışanı toplam paydaşlarla birlikte çalışanların içerisinde %10'luk 20'lik bir paya düşecek. Bankada kendi ana odak noktası olan risk yönetimine e, dönüşecek. Yani riskin daha etkin bir şekilde, etkili ve güvenli bir şekilde yönetimine odaklanacak bankacılık. E, Fintechlerde diğer bizim şu anda geleneksel olarak gördüğümüz ve online bankacılıkla hayatımıza giren hizmetleri fintechler kanalıyla verecekler. Bu birinci e, öngörüm. İkincisi, dijital paralar hayatımıza tamamen girecek. Burada çok büyük bir şey bekliyorum. Yani disrupted, bir alt üst edici, yıkıcı bir teknoloji bekliyorum. Yani teknoloji var da e, kamu yöneticilerinin karar vermesini bekliyorum daha doğrusu. E, Dijital para eninde sonunda e, fiziki paranın yerini alacak. Yani öyle gözüküyor. Bir de yani şubelerde çalışan sayısı tabii azalacak. Robotlar görev alacak şubelerde. E, Ama şey de olabilir, banka şubeleri franchise hale de gelebilir. Çünkü şundan dolayı daha standart hale gelecek banka ürünleri. Fintech'ler arka planda hizmet verecek. Bankanın kendisi risk yönetimine odaklanacağı için şubeler artık daha spesifik ürünlerin pazarlanması ve ürünlerinin yerine getirilmesine odaklanacaklar. Bir bakarsınız aynı McDonald's, Burger King gibi bankalarda franchise şubeler olmaya başlayabilir diye düşünüyorum ben. Yazımızın da başlığını oluşturan isterseniz M&A'ler, yani şirket birleşmeleri Hı ve hı, satın almalarından bahsedelim biraz. hı Şu hı. an aslında M&A'ler özelinde teknoloji şirketleri için büyük talep var. Peki sizin öngörülerinize göre ve deneyimlerinize göre Hı hı. iki sorum olacak. Birincisi, M&A işlemlerinin son 5 yıllık seyri nedir? Ve Hı hı. 2021 yılında M&A işlemlerini neler bekliyor? Beklentiler ne olacak? Tamam, gayet güzel bir soru. İki soru daha doğrusu birbiriyle bağlantılı. Şimdi sohbet formatında olduğu için tabii rakamlara boğmak istemiyorum. Son 5 yılda zaten teknoloji şirketlerinin de bir şirket alım satımlarında bir hareketlilik vardı. Startuplarla ilgili mucizeler, olağanüstü fiyatlamalar duyuyorduk. E, Onlar vardı ama salgınla beraber bir çarpan etkisi oluştu ve 2020 ikinci yarısından itibaren teknoloji şirketlerin hem şirket değerleri hem de işlemler tam anlamıyla patladı. E, Şöyle fazla bir rakam vermeden 2020 yılının ikinci yarısı, yani son 6 ayında yapılan, patladı diyoruz. Son 6 ayında yapılan işlemin iki katı şu anda 2021 yılının ilk çeyreğinde, ilk 3 ayında yapılmış durumda teknoloji şirketlerinde. Yani bu inanılmaz bir trend gerçekten teknoloji şirketleri açısından. Genelde son 5 yıla baktığımızda %20-30 düzeyinde toplam
şirket alım satımlarında teknolojinin payı vardı. %50'lere doğru hızlı adımlarla ilerliyor. 2021 yılı olağanüstü bir yıl olacak gibi gözüküyor. İkinci soruya gelirsek, ikinci soruda 2021 beklentilerini sormuştunuz herhalde, değil mi? 2021 yılı. Yani rekor bekliyorum ben. Az önce de söylediğim gibi. Niye rekor olacak? Bir defa ilk 3 aylık veriler elimizde. %118 oranında bir artış var bir önceki yılın ilk 3 ayına göre. Onun dışında piyasada para bolluğu var. Geçen yıl salgınla beraber ekonomik kriz ortaya çıkınca merkez bankaları piyasayı paraya boğdu. Dolayısıyla bir para bolluğu var. Ee, Bu aşırı bir iyimserliğe yol açıyor piyasalarda. Teknoloji şirketlerine inanılmaz bir ilgi var. Teknoloji dışında tabii lojistik, sağlık, o tarz şeyler de var. Genelde yani alıcı ve satıcı taraflar çok iştahlı şu anda. Biz bunlara M&A işlemlerinde hot market, yani sıcak piyasa diyoruz. Şu anda sıcak piyasa e, koşulları e, ortada duruyor. Bu sıcak piyasa koşulları tamam. Yani gerçekten çok işlemler yapılıyor. Her taraf iştahlı, e, güzel satın almalar olacak. Hatta satıcılar çok güzel fiyatlara şirketlerini satacaklar ama e, bu sıcak piyasa dönemleri biraz da yoğurdu üfleyerek yeme dönemleri. E, Çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Öyle görüyorum. Yani sonuç başta söylediğim gibi rekor yıl olacak. 2021 e, ilk 3 aydaki verilerde bunu gösteriyor ve e, çok sanal ortamda olmasına rağmen o da ilginç. Yani şu anda M&A işlemlerin çoğu sanal ortamlarda yapılıyor. Ona rağmen görüyorsunuz yani inanılmaz rakamlara ulaşıyor. Peki bu bahsettiğiniz veriler, yani satın almaların yüksekliği, hacmi, Hı büyüklüğü, Türk hı. şirketleri için de geçerli mi? Ya da hangi sektörleri daha çok etkiliyor şu anda? Tabii. Yani aynı. Yani dünya geneline bakarsak Avrupa çok canlı. Ee, Amerika ondan sonra geliyor. Türkiye de çok hareketli. Türkiye'ye baktığımızda hani geçen yıl hatırlarsanız bir oyun şirketimiz rekor bir e, fiyata e, satıldı. E, Bu yılda Getir diye biliyorsunuz bir şey var. Dağıtım şirketi var. O unicorn oldu. Bildiğim kadarıyla ikinci Türk startup'ı unicorn olan 1 milyar doların üzerinde bir değere ulaştı. Ee, Çok canlı şu anda piyasa. Ee, Yani ben bu yıl daha sürpriz şeyler bekliyorum açıkçası. Hı hı. Haberler bekliyorum. Peki zaten Türk startuplardan da biraz bahsettiniz. E, Evet. Şu an global olarak onları neler bekliyor? Nasıl bir fırsatlar var önlerinde? Ve az önce de sormuştum aslında, yatırım alacağını öngördüğünüz sektörler hangileri? Ya startupların önünde inanılmaz fırsat var. İnanılmaz yani. Çünkü her şey dijitalleşiyor. Az önce de söyledik %50, 60, 15 yıl içerisinde. Yani bu trend içerisinde zaten inanılmaz. Türk startupları da yaygınlaşma çok fazla. Startuplarda 5-6 kademeli bir fonlama e, süreci var. İlkinde pre-seed deniyor. Yani bu bir fikriniz var, uygulamaya geçiriyorsunuz. İşte eşten dosttan biraz para toplayarak işi yapmaya çalışıyorsunuz. Ve burada başarılı olabilirseniz bu defa artık daha profesyonel bir şekilde fon sağlamaya giriyorsunuz. Ona da seed deniyor. Yani Türkçesi tohum oluyor herhalde. Tohum yatırımları. Orada da melek yatırımcılar devreye giriyor. Şirketler, startuplar artık e, emekleme döneminden ayağa kalkıp yürümeye başladığı dönemlerde e, bu bunu seed yatırımlarını alabiliyorlar. Burada işte daha böyle e, angel investor, yani melek yatırımcılar şirketi daha aslında çok fazla ileriye yönelik göremiyorlar ama biraz da sezgilerine güvenerekten yatırımlar yapıyorlar. Daha sonra da
ABC serileri dediğimiz aşamalar var. Orada daha somut veriler olması lazım. E, Benim Türk startuplarında gördüğüm en büyük eksikliklerden birisi bir finansal model çalışması yok. Yani tamam, bir fikir var, gayet güzel. Bu fikirle ilgili gelişmeleri yapıyorum. Pre-seed aşamasını da geçtim. O zaten ilk aşama. Tohum aşaması, melek yatırımcı aşamasını da geçtim. Artık ABC serilerine geldiğimde daha profesyonel bir iş modeli, iş geliştirme, e, vizyon, bunları içerecek bir uzun vadeli bir finansal modelle hareket etmeleri gerekiyor. Buralarda eksiklikler var. Bunu şununla da bağlamak istiyorum. 2020 yılı bu venture capital dediğimiz startuplara yatırım yapan fonların en yüksek yatırım yaptığı yıl oldu. Yani tam bir patladı. 2021'de muhtemelen bu da rahatlıkla geçilecek. Bu venture capital fonları kendilerine sunulan e, projelerden, yani startup projelerinden kabul etme oranı o kadar düşük ki. Öykü Hanım, belki şaşıracaksınız. %5, maksimum 10 civarı. Yani %90-95'ini reddediyorlar. İşte yani kendinizi venture capital'lara iyi bir şekilde anlatabilmeniz için, yani A serisi, B serisi, C serisi, ama önce A serisi oluyor. A serisine başladığınızda venture capital'lara çok iyi anlatabilmeniz için sadece fikriniz, teknolojik altyapınız değil, e, bu finansal model, e, yetkinlik, kadro, bu tarz organizasyon yapısı, iş geliştirme konularında da çok iyi sunumlar yapmanız gerekiyor. Global fırsatlara gelirsek, yani inanılmaz yani. Her alanda fırsat var. Yani getir, yani 3-4 yıl önce görüyorsunuz, işte İstanbul sokaklarında falan görüyorduk motosikletli şeyler, e, dağıtıcılar falan. Salgınla beraber inanılmaz bir ivme kazandı. Şimdi Londra'da geçen faaliyete geçti yani. Görüyoruz. Geçen ilgimi çeken bir startup haberi daha vardı. Duct diye bir firma var. Bu Duct firması da Türk firması. e, ilginçtir. Türkiye'de şu anda başlamadı daha faaliyetlerine. E, Ne yapıyorlar bunlar? Motosküterler, elektrikli skuterlara şarj istasyonları kuruyorlar. Ama nereden başladı bu Duct? New York'ta Central Park ve Paris'te başladılar. Orada belli yerlerde konumlandılar. Orada şarj istasyonları kuruyorlar. O şarj istasyonlarıyla birlikte hem bireysel scooter sahiplerine hem de filo kiralama şeyleri var ya, işte kiralıyorlar insanlar. Onlara hizmet vermeye çalıştılar. Yani görüyorsunuz, yani burada hani standart olarak şeyi kullanmak istemiyorum. Hani yapay zeka, IoT, ne bileyim, arttırılmış gerçeklik, bulut, bilmem şey, şu bu falan. Yani iki tane uç örnek verdim. Birisi Getir, diğeri Dakt. Tamamen şey. Yani onun için çok açık. Durmadan, bıkmadan çalışmaları lazım, geliştirmeleri lazım. Çok çalışmaları lazım yani, ve pes etmemeleri lazım. Fırsat çok. Aslında şirket değerlerini nasıl yükselteceklerine dair de ipuçları vermiş oldunuz böylece. Peki Evet. e, biraz önce aslında venture kapitalden bahsettiniz. Yani aslında M&A'lerle de ilgili bu. Bu M&A'ler genelinde şirketlerin başarılı olmalarının sırrı nedir? Az önce dijital dönüşümün sırlarını verdiniz aslında biraz. Evet. M&A işlemlerinin sırrı nedir? Başarı sırları, yani aslında başarı sırları şöyle: hem başarılı işlemlere bakıyoruz burada, hem de başarısız işlemlere. Oradan e, sırlar ortaya çıkıyor deyim yerindeyse, yani sırlar diyelim bunlara. Çünkü başarılı olan işlemlerde her şeyi göremeyebiliyorsunuz. Ama başarısızlarda, daha başarısızlık ortaya çıktığı için daha detaylı incelemeler oluyor. Ondan dolayı aslında neden başarısız oluyorlar?
Dolayısıyla şu yapılsaydı başarılı olabilirdi şeklinde bazı çıkarımlar yapılabiliyor. Yani ben size örneğini vereyim. Sony bundan 20-25 yıl önce Columbia Pictures diye Amerikan film şirketini satın aldı. Yani tam böyle 4-5 tane film yapılacak bir satın alma hikayesi bence. Sony o zamanlar Betamax videosunun başarısızlığını örtmek için yeni bir atak yapmaya çalıştı. Film endüstrisine gireyim, dolayısıyla video yaygınlığını sağlayabilirim diye. Ama sektör bence o kadar ters bir şey oldu ki. Çünkü Japonya bence ayrı bir dünya, Amerika kültürü ayrı bir dünya. Yani Japonlarla Amerikalıların e, film endüstrisi gibi yumuşak bir sektörde bir başarıya ulaşma şansları zaten baştan herhalde düşüktü. Ama bunu tabii baştan kimse bilemez. E, Sonuçta şirketi aldılar ve 3-4 milyar dolar kaybettiler. Yani yatırımlarından. Daha sonra bu incelendi, yani neden başarısız oldular diye. Yani bir defa satın alma sürecinde doğru düzgün hedef firmanın içini bir inceleme durumu olmamış. Yani due diligence diye bir tabir ediyoruz bunu. E, Yakından ayrıntılı inceleme diye Türkçe yani çevirebiliriz. Firmanın tüm işlemleri, süreçleri, hukuki iş geliştirme, işte filmler, stoklar, yani o tarz şeyler. Onları ve yönetim, organizasyon, teknolojik altyapı, bunların hepsi analiz ediliyor burada. İşte Sony o kadar güvenmiş ki Kolombiya'nın başarılarına. Çünkü o dönemde son birkaç yıldır her yıl katlaya katlaya borsada e, hisse senedi değeri artış gösteriyormuş. Bunlar satın almışlar. Hatta satın alırken ilginçtir, Kolombiya'nın tüm üst yönetimi biz bu satın almadan sonra devam etmeyeceğiz demişler. Bir geriye dönersek hani başarı sırlarını da bir yandan veriyorum. Demek ki detaylı bir inceleme yapmak lazım şirket hakkında almadan önce. İkinci sırda bu M&A işlemlerinde şirket satın alırken satın alınan şirketin yönetiminin 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, hatta 5 yıl falan devam etmesi falan öngörülür. Yani çünkü içeriden geldikleri için bir de kendi eserleri, onlar daha detayları bilirler ve onların sahip çıkması lazım. O varlıklara, şirketi getirdikleri noktalara veya sorunlar varsa onların çözmesi beklenilebilir. Bir de tabii şirketin dışarıda müşteri ilişkileri açısından da alışıldık yöneticilerle çalışılması açısından. Bu Sony'nin Kolombiya'yı almasında ilginçtir. Satın alma sözleşmesi imzalandıktan sonra şirket yöneticileri, üst yönetim ayrılıyor. Ondan sonra Sony hemen e, bir değil 2 tane CEO birden atıyor. Bu CEO'lar tabii yakın dost, akraba kim varsa dolduruyorlar. Yani bir şirket yönetimi, e, organizasyon kültürü açısından tamamen olumsuz denilebilecek şeyler. Ondan sonra bir de bakıyorlar ki son bir yılda e, üretilen hiçbir film yok. Bunun bile farkına varamamışlar. Yani dolayısıyla satacak bir şey de yok. Hani gelir getirecek bir şey de yok. İnanılmaz bir zarara dönüyor. Ee, Ve ondan sonra en sonunda işte 3-4 milyar dolar zararla çıkış yapmak zorunda kalıyor Sony. Burada e, aşırı iyimserlik olabiliyor e, bazen. E, Bu e, literatürde buna şöyle deniliyor. Bilişsel e, ön yargı. Yani Türkçesi öyle oluyor. E, Bilişsel ön yargılar burada rol oynuyor. Yani az önce dijital dönüşümde dedim ya, insan faktörü. M&A'deki başarı ve başarısızlığı da belirleyen unsur aslında işin temelinde insan, liderlik. Yani o süreci yöneten liderlik. Aşırı iyimserlik bakılabiliyor veya şirketin durumu iyiyse bu böyle gidiyor, böyle devam edecek deniyor. İşte şirketin görünmeyen sorunları var, onlar ortaya çıkabiliyor. Veya şirketin satış süreci içerisinde aslında içeride bir
çalışanlardan olabilir, belli bir kesimden olabilir, bir muhalif şey vardır. O önemsenmiyor. Bazı sorunlar ortaya çıkıyor, halının altına süpürülüyor. Ee, Yani böyle bir sürü şeyler. Yani bunlara da işte liderlik olayına da dikkat etmek lazım. Burada liderlik deyince tabii sadece üst yönetim değil. Yani her şirketin, bir organizasyonun, bir kurumun başarılı olabilmesi için her kademede lider kadrosunun çok çok yetkin, yetenekli olması gerekiyor. E, Ki onlar da o ışıltılarını, o becerilerini, o enerjilerini tüm çalışanlara, tüm paydaşlara yansıtabilsinler. Yani toparlarsak, biraz dağıttım. Çok iyi incelemek gerekiyor. Gerçekten sizin, eğer şirket alacaksanız, sizin hedefinize uygun bir şirket mi? Size hedeflediğiniz teknolojiyi getirecek mi? Veya yeni müşteriler mi getirecek? Veya çok e, iyi bir insan kalitesi var. Mevcut şirkette de ondan mı yararlanacaksınız? Veya satıcıysanız, ortak alıyorsanız, bu ortak size nasıl bir katkı getirecek? Sadece para mı getirecek? E, Sadece para getirmesi yetmez. Çünkü belli bir teknoloji belki getirecek, belki rakiplerinizle rekabet avantajını tekrar tesis edebilmeniz için e, yeni bir ürünler, Ar-Ge çalışmaları getirebilecek. Veya e, hissenizi satacağınız, tamamını satıyorsanız sorun değil de yani belli bir oranda satıyorsanız stratejik bir ortaklık mı kurulacak? Yani aynı iş kolunda işbirliği mi yapılacak veya yatırım fonu mu olacak? Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. E, Bir de bu M&A işlemlerinde de büyük balık küçük balık büyük balığı yutamıyor. Yani o kural geçerli. Hani küçük bir balıksınız, baktığınız bir büyük balığı, özellikle bu Amerika'da çok oluyor. Bu borsaya açık şirketlerde e, hani %3-5 hisseyi ele geçirip şirketin tamamını ele geçiriyorsunuz ama ondan sonra sonu hüsran oluyor. Küçük balık büyük balığı yutamıyor. Bir diğer konuda, şirket alım satımı anlaşması imzalandığı zaman ödeme şekli önemli. Yani ödemeyi nasıl yapacağınız önemli. E, Vadelendirme, yani daha doğrusu sizin kendi finansal gücünüze göre bir ödeme e, planı içerisine girmeniz gerekiyor. Kültürel uyuşmazlık riski var. Yani o nedenle onun çok iyi analiz edilmesi lazım ve ona yönelik önlemler alınması gerekiyor diye, yani kabaca toparlayabiliriz böyle. Peki, çok teşekkür ediyoruz Bülent Bey. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Teknoloji trendlerinden bahsettik. Teknoloji şirketlerinin satışından bahsettik. M&A'lerdeki e, birleşme ve satın alma şu an içgörüleri 5 yıl önce nasıldı, 5 yıl boyunca nasıldı? 2021'de ne olacak? Bunları konuştuk. Türk startupları için veya genel olarak startuplar için değerli bilgiler sundunuz. Çok teşekkür ediyoruz size Rica katılımınız ederim. ve değerli katkılarınız için. Yazılarınızı okumak isteyenleri de LinkedIn hesabınıza yönlendirebiliriz sanıyorum. Biz de aynı zamanda Tamam. TDG'nin Tabii. LinkedIn hesabında düzenli olarak paylaşıyoruz sizin yazılarınızı. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür Gerçekten o ederim. konuda hep zahmet veriyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Oluyoruz Bence çok yazılarınız güzel bir sayesinde. sohbet oldu. Güzel sorular yönelttiniz. Teşekkür ediyorum. Yani son şey olarak belki ne diyebiliriz? Yani teknoloji yani inanılmaz bir çıkışta. Yani onun için en parlak sektör gözüküyor şu anda teknoloji. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.